كانوا قليلا من الليل ما يهجعون وبالأسحار هم يستغفرون. بسم الله الرحمن الرحيم. فصل, дакъа ду, في بيان, билгалдеш, ما, и хӀума, يطهر بالدباغ, дабагӀа дарций, ду биттарций цӀанлуш долу хӀума билгалдеш дакъа ду хӀара. وجلود الميتة, къийалла хӀуман цӀоканаш, تطهر, цӀанло, къийалла хӀуман цӀоканаш, تطهر, цӀанло, بالدباغ, дабагӀа дарца, къийалла, цуьнан цӀока цӀанлуш ю. إلا, кроме боху дара, إلا جلد الكلب, жӀаьлин цӀока йоцург, والخنزير, хьакхан цӀока йоцург. وما تولد منهما, жӀаьлех, хьакханах хьаяьлла йолу хӀуман цӀока йоцург, أو من أحدهما, я цу шиннах цхьаьна кхечу цӀенхьа хьайбанца Ӏийна хьаяьлла йолу хӀума юй, цуьнан цӀока йоцург. وعظم الميتة, къийалла хӀуман даьӀахк, وشعرها, оцу къийалла хӀуман мас, чо, نجس, нажас бу, إلا الآدمي, адамийн даьӀахкий чо боцург. والحمد لله.